Asgari ücretle geçimini sağlayan 47 yaşındaki Hatice Alkan, sokakta bulduğu hasta ve bakımsız kedilere gönüllü olarak annelik yapıyor. Alkan, evinin yıkılacak olmasından dolayı kedileri için bir kedi ev yapılmasını istiyor. Asgari ücretle çalışarak geçimini sağlayan Hatice Alkan, eski olan evine sokakta bulduğu hasta ve bakımsız kedileri toplamaya başladı. Zamanla sokak kedilerini toplayan Alkan, gönüllü olarak kedilerin bakımını üstlendi. Kedilere gönüllü olarak annelik yapan Alkan, evinin yıkılacak olmasından dolayı kedilerine bakacak yeni yuvalar arıyor. Sivas Belediyesi ve Sivas Valiliğinden kedi evi yapılması için yardım istediğini belirten Alkan, bir sonuç çıkmadığını ifade etti. Sayın Başkanım, benim dedim çok beğendiğim, kediler için çok uygun olan bir yer. Nurten Hanım'la keşfettik biz orayı. Eski Numune Hastanesi'nin bahçesini söyledim. 27 Haziran Parkı ile birleşik olan kısmından bahsettim. Çünkü oradaki bina yıkılmayacak, tescilli A blok olan ana bina. Evet. Orayı bahsettim. Dedi ki bunun için orası hazine malı. Onun için validen izin almak gerekiyor dedi. Yani bu izin için de sizin bize yardımcı olmanız gerekiyor. Sonuçta başkanımız sizsiniz. Evet. Tabii ki ben gereken yardım, yani benim gerekiyorsa yardımım dedi. Tabii ki esirgemem. Biz valimizden randevu aldık. Sayın Valimizle görüşmeye gittik. Kendisiyle görüşen Nurten Tezer Hanım'la birlikte görüşmeye gittik. Ona durumu anlattık. Dedi ki ben bu böyle bir evi dedi belediye başkanlığını yapmasına gerek yok. Valilik de yapar dedi bu evi dedi. Böyle bir evi yapar dedi. Ve de kendisi de bayağı bir duyarlıydı kediler için, hayvanlar için. Üzüldü de, yani bu kadar hayvan bir arada tutmanız da sizin için nedir, onlar için de. Buraya gelmeleri oldu mu hiç? Yok, Yani? gelmediler. Sonra bunu biz bir de belediye başkanımızla bir görüşelim dedi. Bir detaylıca görüşelim dedi. Size haberdar ederiz dedi. Ama hiç haber çıkmadı. Hatta sayın valimizle görüşen diye bazı böyle kişilerle ulaştım ben onlara. Onlardan rica ettim hatırlatmalarını sayın valimize. Ama bir sonuç çıkmadı. Onlar da hani söyledik ama Kimseden bu bir bir sonuç çıkmadı.